Tere tulemast hommikupalusele. Täna hommikupalus toimub samas kohas, kus vist toimus ka nädal aega tagasi. Nelipühi kirikus siin Toompea 3, Toompea Nõlval. Aga nüüd on kaamera pilt teistpidi, et nüüd näeb seda saali poolt, kust inimesed istuksid. Täna mul on abis ka abikaplan Ivo Käsk ja tema siis jagab meile ka täna sõnumit. Aga miks ma täna siin olen? Täna on siis Tallinna vaimulike kohtumine, mis toimub siis siin keldriruumis teises saalis. Aga ma mõtlesin, et täna hommikupalvuse alguseks ma loen Galaatlaste kirjast 5. peatükist. Aga enne veel, kui ma loen, ma mõtlesin, ma jagan eilset sündmust, kui ma patrullis olin. Ja kuna see patrullisündmus läheb natuke kokku selle kirjakohaga, võib-olla tänase teemaga ka, siis oli eile selline sündmus, kus üks mees, kodanik, laamendas linna peal ja poest varastas, siis tänaval lõi ühel autol esitule katki ja siis me pidasime ta kinni ja viisime jaoskonda. Seal jaoskonnas ta siis oli trellide taga ootamas, kuni me siis vormistasime pabereid. Samal ajal ta siis mahlakate sõnadega või kõiki solvas ja nimetas. Tal oli palju erinevaid väljendeid. Ja see oli selline olukord, et tema seal trelli taga nagu puuris ja meie mitmed politseinikud tohutu jõu vahekord. Meil siis palju suurem jõud kui temal endal ja siis tema meid niimoodi solvas seal. Ja ei mõtlema, et see on nagu selline enesekontrolli ja distsipliini ja kannatlikkuse proov ja kasvatus. Et niimoodi, kui sind solvatakse, siis sa ei pane käsi külge ja ei kutsu korrale. Et oli hea treening meile kõigile seal. Aga Galaatlaste kirjas on nõnda. Aga vaimu vili on armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, headus, ustavus, tasadus, enesevalitsus. Millegi niisuguse vastu ei ole seadus. Jeesuse Kristuse omad on lihaliku loomuse risti löönud koos kirgede ja himudega. Kui me elame vaimus, siis käigem ka vaimus. Ärgem olgem auahned, üksteise äritajad, üksteise kadestajad. See kirjakoht õpetab sellest, et inimest, keda juhib Jumala vaim, hakkavad esile tulema sellised omadused, nagu just lugesin. Armastus, rõõm, rahu, pikk meel, headus, ustavus, tasadus, enesevalitsus. Ja see kirjeldab justkui muutunud südant, mida Jumal on muutnud. Tõeline vaimulik küpsus ei seisne jõu näitamises, vaid selle valitsemises. Nii peegeldab meie elus ka Jeesus Kristuse iseloom. Kui me valitseme, oleme kannatlikud, armastavad ja alalhoidlikud. Need algusmõtted siia. Nüüd saame laulda ühiselt 2 laulu. Laulame esimeseks lauluks Maailma valgus tulid me juurde. See maailma valgus, Jeesus Kristus, kes tulnud maailma, on tulnud meie juurde. Maailma valgus, sa tulid me juurde, tõi valgus pimedusse. Inumist pani mind sind armastama, lootust mu ellu see tõi. Olen siin, et kiita, sind et kummardada,
teiseks lauluks on meil Suurus ja vägevus. Ei, hoopis teine laul oli planeeritud. See läheb lõppu meil. Aga Jeesusele tahan laulda ma. Jeesusele tahan laulda ma. Patlusteede päästjaks tuli ta. Jeesus meid siin valgustab, lunastab ja kinnitab. Talle laulgu kõik ta koguduus. Kättel kannab ta meid armuväes. Rõõmu annab, kui meil kurbus käes. Oma handidega ta õnnistab meid otsata. Teda kiitku kõik ta koguduus. Ta ei pääsi iial armutöö. Tema käsi kaitseb päevalöö. Iga kurvastuse sees tema on su abimees. Kui sa temast ikka kinni pead. Meid sa võtsid päästa võõla sees. Surmad võtsid ise meie ees. Ise kohtumõistja sa andsid ennast nuhelda. Etti meie õigeks saaksime. Jeesus anna, et ma kuulen sind. Sinu sõna valgustagu mind. Õnnistust ei taha ilma sinu vereta. Ennast ise meile ilmuta. Nii, nüüd on võimalik kuulata, mis on Ivo käsk meile valmis pannud seal, kus ta on ja võib-olla ta siis jagab ka, kus ta on. Jääme kuulama. Tere hommikust! Mina olen seekord siin Genfi külje all küll teisel pool piiri Prantsusmaal. Adventkirikul on siin ülikool, Colonge'i ülikool ja olen siin parasjagu oma õpingunädalatel. Ja täna soovin jagada mõtet jõust ja sellega kaasnevast väest. Meie jaoks tähendab jõud sageli kiiret tegutsemist. Kui kellelgi on jõud ja võim, siis me eeldame, et ta kasutab seda kohe, kui selleks on tarvidus. Ta parandab olukorra, lõpetab konflikti, paneb asjad paika. Aga kui me vaatame Jumalat ja tema jõudu ja väge, siis me näeme midagi üllatavat. Me näeme Jumalat, kellel on kogu universumi vägi ja kes sageli ometi hoiab end tagasi. Ta ei kasuta oma jõudu nii, nagu meie seda ootaksime. Ja meis võib see tekitada pinget. Miks Jumal näiteks ei hävita kurjust ühe hetkega ja kohe ja alatiseks? Miks ta valib armu ja mitte jõu? Ja see, kuidas Piibel Jumalat tutvustab, selles on mõte, et see ei ole Jumala nõrkus. See on Jumala tee. Pääste läbi armu, mitte häving läbi jõu. Kui Jeesus enne tema ristilöömist kinni võeti, siis ta ütles oma kinnivõtjatele niimoodi. Või te arvate, et ma ei või paluda oma isa, et ta annaks mu käsutusse kohe enam kui 12 leegioni ingleid. Selgituseks, et Rooma leegionis oli 5000 kuni 6000 sõdurit. Ehk et ta räägib, et ta võiks sekunditega endale appi kutsuda kogu taevase väe. Või kas just kogu, aga tohutu taevase väe. Jumalal oli kogu jõud, et peatada Jeesuse ristilöömine. Aga ta ei teinud seda. Miks? Samamoodi võiks olla Jumalal kogu jõud, et hävitada kogu kurjus otse kohe. Või kui kurjust hävitada, see tähendab, et hävitada kõik, kes kurja teevad. Aga Jumala plaan oli inimesed päästa, mitte neid asendada. Et kõigepealt hävitab kõik ära ja just nimelt kõik, sest kõik on isekusest võetud ja Jumalast eemaldunud. Ja siis lihtsalt loob uued inimesed. Jumal ei tahtnud maailmast kurjust lihtsalt välja lõigata. Ta tahtis inimesi lunastada. Jumal ei kasuta jõudu, mis teeks lõpu kõigele, mida ta on tulnud päästma. Piibli kõige viimase raamatu, Johannese ilmutusraamatu 5. peatükis on üks kõige selgem pilt Jumala jõu olemusest. Seal on siis Johannes,
kes oli Jeesuse õpilane, Jeesuse järgija, jünger, nagu piiblis on tutvustatud neid, kellele antakse nägemus siis tulevikust. Ja Johannes nutab, sest keegi pole vääriline avama selles nägemuses näidatud rullraamatut. Ja see rullraamat selles loos sümboliseeris Jumala plaani maailma lõplikuks tervendamiseks, kurjuse lõpetamiseks. Ja siis tuleb Johannese juurde üks vanem, selliselt on nimetatud tegelasi selles nägemuses seal, ja ütleb talle, ära nuta, vaata, Juuda suguharu lõvi on võitnud. Ja Juuda lõvi on siis piibelikus sellises sümboolikas messiat tähistav tiitel. Ja see viitab võimsale kuninglikule vallutavale päästjale. Ja Johannes selle peale pöördub ümber vaatama, et näha seda lõvi. Ta ootab lõvi, ta ootab võimsust, võitu, jõudu. Aga mida ta näeb? Ta näeb hoopis lambatalle. Ja mitte ainult lambatalle, ta näeb väikest talle. Ja mitte ainult ta näeb, et see väike tall on nagu tapetud. Ja selgituseks, et tall on piiblis sümbol ohvrist ja armust. Seega see sümboliseerib Jeesust ristil. Me tahaksime lõvi, kes möirgab ja kes hävitab kurjus oma jõuga. Aga Jumal annab talle, kes päästab kannatuse, armu ja ootusajaga. Ja see on Jumala jõu saladus. Ta võidab inimese endale ilma hävitamata. Tuntud jutlustaja Fred Craddock siis jutlustab või räägib ühte lugu. Teda kutsuti kõnelema Ühendriikide presidendi palvus hommikusöögile, mis toimus siis Seoulis, Lõuna-Koreas. Ja hommikusöögi võõrustajaks oli 4-tärni kindral Richard Stilwell. Ja kindral Stilwell oli selleks sündmuseks kokku kutsunud nii oma ohvritserid kui sõdurid. Ja hommikusöögi ajal kutsus kindrali abi kõiki palvele. Craddock räägib, et sõdurid palvetasid seal sellel palve ajal oma emade ja isade eest, õdede ja beebide eest, abikaasade eest, tüdruksõprade eest ja rahu eest kogu maailmas. Pärast palveid mängis üks noor sõdur Formosalt torupillil 5 O arm võrratu. See on inglise keeles väga tuntud spirituaal Amazing Grace. Ja kindral Stilwell istus seal pisarad silmis. Ta pöördus Craddocki poole ja ütles, mulle väga meeldib see laul. Craddock räägib, et ta rääkis oma jutluse, oli õnnistuspalve. Sõdurid saadeti ära. Ta surus kindrali kätt ja tänas teda külalislahkuse eest. Ja Stilwell ütles, Fred, ma tahan, et sa meid oma palves meeles peaksid. Craddock vastas, et ma teen seda, kindral. Te ju teate, et ma teen seda. Aga Stilwell jätkas, ära palu meile suuremat jõudu. Meil on jõudu küllalt. Ainult ühe peale lõunaga võiksime hävitada kogu selle paiga. Palveta, et meil oleks võimet end tagasi hoida. Craddock ütles, et see oli väga ebatavaline palvesoov. Palveta, et meil oleks võimet end tagasi hoida. Kui Craddock ruumist lahkus, olid kõik läinud välja arvutud kindral ja tema abi. Ja abi küsis, kindral, kas ma toon auto ette? Ja Stilwell vastas, mitte veel, ma tahan siin natuke veel istuda. Siis palus ta kutsuda tagasi tolle sõduri Formosalt, selle torupilliga sõduri. Craddock ütles, et vaatas enne lahkumist tagasi. Seal ta oli, kindral üksinda istumas. Ja seal oli sõdur mängimas torupillil 5 O arm võrratu. Jumal ei ole läkitanud oma poega maailma selleks, et ta maailma üle kohut mõistaks, vaid selleks, et maailm tema läbi päästetaks. Sellised sõnad on siis Johannese evangeeliumis, selle sama Johannese kirjutatud evangeeliumis, kes oli ka selles nägemuses, millest enne rääkisime. Jumal on valinud tapetud talle teekonna, mitte lõvi teekonna. Jumal hoiab oma jõudu tagasi, et arm saaks võimaluse. Ja ma soovin, et me kõik kogeksime seda armu ja soovin, et võiksime kogeda seda ka sellel nädalal.
ja saame nüüd siit edasi laulda sedasama laulu, mida siis selles loos käsitleti. Su armu, issand, imetlen. Su armu, issand, imetlen, mu vaese päästsid sa. Kord olin pime kadunud, nüüd näen ja leitud ma. Sind kartma arm mind õpetas, arm lepitas mind ka. Kui suureks kalliks siis sai arm, kui suutsin uskuda. Nüüd mitmest ohust püünisest ma läbi läinud siin. Arm kõiges oli abiveks ja arm mind koju viib. Sa Jumal tõotad mulle head, mu lootussõna sees. Sa päris osaks kilbiks jääd mul kuni õhtu käes. Kui taevas aastatuhandeid sul kiitust laulnud ma, siis tead see algus olnud vaid, sind tänan lõpmata. Siit edasi saame minna palvele ja paluda ühiselt meie isa palve ja jääme palvesse. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsenud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ja ma annan edasi Jumala õnnistuse. Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand, lasku oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand, tõsku oma pale meie üle ja andku meile oma rahu. Jumala isa, poja ja pühavaimu nimel. Aamen.